Mātou whaataitele, mātou watua nei a fiafi. O le vi ingai fo iate oe ta mā i le nei a fiafi. Mātou wala au i la wafio ta mā. Le ase upo le a mātou whaasoa i nei a fiafi, mātou te share ai le nei a fiafi ta mā. Ia whai lea ma whaamanianga, i se loto le li ie, se tasi o matamata mai, i le nei live lo mātou atua. Whaafatai tele ta mā, ia vi ia oi mea uma mātou te whaia. Whaamania mai oi a te i mātou Yesu, o no lo lava swa. Amen, amen. Ia, whaatalofa atu nei a fiafi, i le swafa manu mālo Yesu Keriso. Aleluia, e tasi ale swafa tātou te whaatalofa i le nei a fiafi, o le swafa lea o Yesu, o le swafa lea na whaia le mele leia te oe, maa, o le swafa foi lea wa lai ona tātou wau lia mai, le nei tu la fiafi, e ave ai la le vi inga ma le whaaftai le atua, ona o lona alofa ma lona ngalilei, i lana tau singa ia te i tātou, i le nei a fiafi, ai maise foi, oe o lo mata mai, po e mai moa mai i le nei live, ia whai le nei, share le nei a fiafi, ma whaamanianga i lau loto. Aleluia, a wale a mataina le tātou savalinga, ai maise foi le tātou fō launga, i le nei tau sanga lua afe lua ono, whaftai lai le atua nei a fiafi, ona o lana upu, ana le aile upu, ia tātou te le talatala noa, ma tātou whaasoa, i le lei ma le matango fia o le atua. Ia nei a fiafi, aleluia, o te fia tala noa, o te fia whaasoa ia te oe, i le alofa, ma le alofa o le atua. The love of God is so wonderful. Hallelujah. O le alofa leo le atua. Na ia alofa mai ai ia te oe maau le tangata angasala. Na awina atuai lo na atali i pele to atasi. I lungo le sa tauru. Ono le alofa ia te oe maau ina ia awa ne i whano se tasi. Hallelujah. Mea nai whaftai ai lo loto i le atua le nei a fiafi. Aleluia. I le alofa lea o le alofa i matautia. O le alofa e mawai atu lea ngā tupulanga ma lea ngā tupulanga. A o lea e kontinua lea alofa lea o le atua. O fea lava le mea e te angai ai. O fea foi le mea e te alu ai. O fea le mea e te ngalue ai. O fea le mea e te nofo ai. E le mawhai o nālu, e se le alofa o le atua, ia te oe maa. Amene, mea nae e le mawhai na whaangaloina, le alofa o le atua i le aso, ma le aso, wa ana le ai le alofa o le atua, se manu tātou te le au lia mai foi, le amataina o le nei tau sanga, o le vi inga lai foi le atua, i mea uma awane o tātou mita se tas, e le o le tātou malosi, e le o le poto, ai o le alofa o le atua, e le mawai. Le alofa le atua whemei, e maua lunga, e le mawhai e se tasi o na e ina, e maua lalo, e le mawhai e se tasi o na mauruina, e lau tele, e le mawhai e se tasi, o na hopo ina le alofa, aleluia. Mea na o te whai atu ai le nei a fiafi, e ma vae le au ngā tupulanga, ma le au ngā tupulanga. Ai le ma vae le alofa o le atua. Ai sea, langa i alofa le atua i ate oe ma, o lana ngā luenga, na whai o ana mea na whai, aleluia. Mea na e whawhitai ai le loto, aleluia. I le atua, le ata tau te au na iai, ona o ia o le atua, e tumu i le wha maoni. E le mawhai o na tu lafua ina i tātou e le atua. E uu pea lo tātou wola, lo a ao tau matau ma lo a ao, e tai mai e ia lau fō launga ma lau fō launga. Pe a o nei na e whaalata lata, pe a o na e whaatanga, le upu lea le atua.
e nofo I te tono lo loto. Le fai mai le afionga pa ia le atua, aleluia. Le Yohane na e se fulu ma le 5, a o lona fai upo se fulu ma le tolu. E le sili lava se alofa, o se tasi I le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lona ola, e su iaia nau. O ka vai ka kou ese le maka o kia o le alofa o le atua. Fe mai e le aia se alofa e sili atu. Nai lo le alofa. Aleluia. Na tui na atu lo na ola. Ina ia lavea ina mai oi. Lavea ina mai au le tangata ana sala. Ina ia awane I whano. Awane I o whano. Aleluia. Whawhetai la I le atua. Ile mata utia o le upu a le atua. Longo winga. Ele aia se si alofa e sili atu. Na ilo le alofa lea o le atua. Pai fai mai la feo pai. E le si di lava se alofa o se tas. Ile nei alofa. Aleluia. Longo winga. Ele aia se si alofa e sili atu. Pe mawalunga atu. I nai lo le alofa lea o le atua. Na tai mai lau fōlaunga. Na tai mai lau savalinga. Na pui mai oe. Na leo mai oe. Na lavea ina mai lo wola. Lea wa e au lia mai ai. Le neitu la fiafi. Mea nai whawhetai ai le loto I le atua. Aleluia. E le mawai. Le alofa ma le wha maoni. O le atua I lana tausinga I ate oe maa le tangata angasala. Langa o le alofa o lau wō. Le alofa o lau wō I ate oe. E alu ngata. Amene. E o foi I lau tina po o lau tama. E eile taimi. E hita ai le alofa o lau tama I ate oe. E eile taimi. E hita ai lau tina I ate oe. A o le alofa lea. E le mawhai. O le tangata mai, o le tangata mativa, o le tangata valea, o le tangata e le iloa se mea, o le tangata mawalunga, o le tangata mawalalo, e tutusa umai le alofa lea o le atua. Aleluia. Le alofa lea e le mawai. E o mai lava I le taimi nei, o lea e continua le alofa lea o le atua. Na maliwa I lunga le sataru. Ona o le lavea ina o oema le tangata angasala. A o le fesili mo I tāua. O le asa umea e whai. O le asa umea e whai. E tau I atua I le alofa lea o le atua. I ate oema. O le asa ungaluenga. O le asa ungaluenga o whai. E tau I atua I le alofa. Lea o le atua I ate oema. Aleluia. Whawhetai lo loto I le atua le nei afia. A o e hola mo o wola. A o e so I fua mai mo o wola. Fai sau filifilinga. Fai sau filifilinga I le taimi le nei. Aleluia. Talia Yesu. E fai maali I mawhaola. Aleluia. I lowo langa. Amene. Talia Yesu. E fai maali I mawhaola. Fai sau filifilinga. Fai sau ngaluenga e te alofa tuai. Aleluia. Ia Yesu. Pei fo I o le alofa mai o Yesu ia te oe. Ia e te tau fo I o na fai sau ngaluenga. Ma sau ngaluenga. Aleluia. Kako ke iloa ai. Lo kako walu lofa atu I le atua. Mena e whawhetai lo loto I le atua. Aleluia. Ona o lana upu. Fai mai awane I whasese inga kako. Awange I whasese ina tātou I le matango fio le lalangi. Amene. Awane I whasese ina o I le wheilafi mai o le lalangi. Amene langa I yei keimi. Aleluia. E ke wa ayaku loa mo wa ayaku. Wa makango fie mai lea mea. Wa maanaia mai lea mea. Sui lo I ngala wa. Sui lo I ngala uloko. Aleluia. Sui ngā lau loto wa ele manao fo ia Yesu. Awe mangao aku ia. Ile maangaia ma le makango fie mai. O mea wa eva ai aku iai. Eva ai oi. O mea ngā e alu ngata. O mea e mawai. Aleluia. A o lea lofa leo lea tua. E le mawai o na mawai fai. Mai na fionga pa ia lea tua. Ia kako sa ili mua. Lea tua.
malana mi o tonu ona fa popo mai leo ia o mea mana o ai lo loto aleluia a ole le keimi kako ke fa kanga le upulea ma kako sa ili le upulea ma fa nofo le upulea ma kako kausi le ami o tonu le atua ia ona fa popo mai lea ia o mea o ma kako ke manga o ai mea na tātou te loa ai lea lofa o le atua e awala mai na upu aleluia kako ke le over ai le atua a o lea lofa le o le atua laia o mai kako wilanga fionga pa ia pe na tautala ia tus pa ia o tusi pa ia umalava e mai le nganga o le atua ia e ao ngā e a o ai e fa atonu e fa poto i tātou i le ami o tonu a le atua. Aleluia. Vai kako iai ese le alofa o le atua. Pe mei e ao ngā e a o ao. E a o ai. O le alofa le atua. Le fa matala mai ma awala mai i lana afionga pa ia. Aleluia. Pe mei e a o tātou. E a o ai tātou. E fa atonu i tātou. Ina i o tātou popoto ai. I le ami o tonu a le atua. O ngisi lau kako e musu ke le awai, e fia i le awai, ai musu i le awai, e musu i le whaatonu, umalola i le awai, o solo ia fia poko, ai le manga o le awai ma le whaatonu, ai vai kako, e au ngā le awai, e au ngā le whaatonu, amene, au kako ke fia ngā le awai, anga o le awai o ia, a o hao mai ia, a o le awai, e elika ngā kai u mai le kua i le awai, a ho foi ngai fa kongu e u mai le tua le tangata e le ai se senga ma au le tina pe a fa tonu lau fa nau ma o ai lau fa nau a o ai lau fa nau e le tai me ika mai pe a o ai sia langa lai fa kongu ma o ai awange ko e anu e fai le mele e le anga awange ko e tango le me sele awange ko e anu e fai le mele la langi le aleluia mena ya la inga ti ngale tangata pe a o ai ma fa tonu a o le a e fia ke le a o so lo fia poko fa poko ai misi le a ai ma fa tonu mena e fa feta ya lo tai le atua ona lana upu e fa tonu mai fo ya e a o ai mai fo ya fa tonu wa le upu le atua wa le ai le upu le ai ia le lo po fia la ka ke fa seva lo ai fa feta le atua i lana upu e a wao, e a wai, e wha tonu, wha poto loa, i le ami o tonu o le atua, o le kele lao le a wao mai o le a wai mai ma le wha tonu mai o le upo le atua, ka kei loa i la ka mesi se la e fai, ka kei loa ai, lo ka wha le kongu lai ai au ka musu lai a wai ma wha tonu, ai, e ka kele loa la ka mesi se, ai fa fetai le atua i lana upu e a wai le aso e a wai le langa lai fa pea o lai sa o a usavalinga o lai sa o ala o mea lai fai ai ngalo ya ki au ele o kongu i lunga o le silafanga le atua mea ngai fa fetai ele loto i le atua ona o lana upu e a wai tātou ma fa atonu tātou ina i o tātou popoto ai i le ami o tonu le atua. Mena e whawhitai o loto i le atua. Ona o lana upu. O le upu lea leana te lea lofa mai o le atua. A wala mai lana fionga pa ia. Lea e continua i ale savalinga ia. Wai tātou te le mawhaia lava se mea i lo tātou malosi. A lea unoa ma lea nganga pa ia o le atua. Na te taitai oe tai au i lau fō launga ma lau savalinga, ka kou ke le kaunguu i le manuia o loo tau fai tau singi o iai ia le au kewisiano ai whaafetai le atua i lana upu aleluia. Fai mai le Yohane le se fulu mani wha a o lona fai upu e uno o fetala i atu Yesu i ate o au nei o le ala. Ai ka kou iai o ka se maa ngai o au nei o le ala upu moni Maliola, e le aia se tasi alu watu i le tama, pe a le ui mai i le ala lea, o i le ala, o Yesu, o i le upu, o Yesu, lo wika kako ke ui, o mamai ai i, kasi ale ala tātou te ui ai,
Aleluia. Ele tele ni ala tātou te ui ai. Ale tautala i ele afionga pa ia le atua. O au nei o le ala upu moni ma le ola. Mea nao te whai atua i le alofa o le atua. Na te whaatonu mai tātou le upu lea. Whe mai o au nei o le ala. Kasia le ala ka kou ke ui ai. Nga o Yesu. O le upu. Aleluia. Ele eise si ala ka kou ke ui ai. Ele eise si ala. Ele eise wala. Ele eise si ala. E kasia le ala le kaukala ila fiong pa ia le atua. Ua na o Yesu. O au nei o le ala ma le upu moni. Ele aia se tasi alu watu tama. Pe aka ko le ui mai. Pe a ele ui mai. Pe a o le ui mai i le ala lea. A o le ui mai lai i le ala lea. Longa winga se sene meo ke alu iai. Amene. Aleluia. Mea nai whaaftailo o loto i le atua. Aleluia. Ona o lana upu. E a o wao ai tātou. E whaatonu ai tātou. E whaapoto ai tātou. Aleluia. O le whai maile Iakopo le wha. A lona whai upu e ono. Iakopo e wha mta upu e. Wha lona whai upu e ono. E te e atu le atua. I e wha maolunga. Ai fua ina mai. Lona lofa tunua i e wha mawalalo. Pai ka ko iai esele maa ngaia. O le afionga pa ia le atua. Pei ona ufai atu. E au hao haka ko. I le upu le akua. Le au hao mai ka ko i le afionga le atua. Fe mai e te e atu i le atua. I e wha mawalunga. Ai fua ina mai lona lofa tunua i e wha mawala. Longo winga e kasi ale mewa aia i le atua. Aleluia. E kasi ale mewa aia i le atua. E wa ai lau loto. Ma lau loto. Pe wha pe i mai lau loto. Pe wha pe i mai lau loto i lau fo launga. Ma lau fo launga langa lefe mai lefe. Onga pa ia le atua. O le nei ale tangata u te wa ai. O le ua wha maulalo. Ma le loto tinga. Ma le wanga tete i lau upu. Amene. Amene. Oka se alofa o le atua. Na te whaatonu mai tātou ila na upu. Longo winga whai mai e alofa le atua i le tangata. Ai ino ina le angasanga. Longo winga, ele mangao le akua e whango oi. Ele mangao fo i le atua e whano au. Langa e alofa le atua i le pale a li Yohana Ngaluenga o oe maa. E alofa le atua ia te oe, e alofa ia te au. Ai ino le angasala le kako ki whaia. Amene. Mea ngai whawhekai lo loko i le atua vai. E te e atu le atua i e wha mawalunga. Amene. Alleluia. Thank you, Lord. Alleluia. Whawhetai le atua i lana upu. Pea na ufai atu. O lea a wao a tātou. O lea ia a wa i a tātou. O le whaatonu tātou i le upu a le atua. Amene. Wai vai whai mai e a lofa le atua. Ia te oe mao. Ai ino i le angasala. Se atua i nā lofa. Se atua i nā tomu. Aleluia. Fe mai e mawalunga i le mawhai e te te. O na hae ina le alofa. Pai ka koe o le alofa le atua fe mai. E le ai lava se tasi alofa. E sili atu na ilo le alofa lea. Kako wai mea uma lama. E a wao mai kako. O le loto wha mawalalo. O le ino le atua i le angasala. Ai alofa ia te oe maa. Aleluia. O le ala sau me fai. O le asa unga luenga e fai. Aleluia. I tau ia tua i le alofa le. I tau ia tua i le alofa le o le atua. O lo alofa mai ai a te oe maa. I le aso. O le taimi. O le se kone. E le mawai. Le faa maoni o le atua. Aleluia. O le asa ka me fai. Ka lia Yesu e fai maa. Li im faola i o tau o lang. Tau si polo a inga. Amene. Fai le fina ngalo o le atua. Aleluia. Pai ka ko i fai mai. E ino le angasala. Longo winga. E le fia Yesu. E le fia le atua. I le angasala. Amene. Ai alofa ia ti oe. Maha ulanga o oe o le kangaka manguia. O wa o le kangaka manguia.
pe ona tautala ia le tuse Yeremia ua o wilo manatu wa o manatu a yate outou o manatu le manuia ai le o le malaia longo winga o kako le whanau manuia langa lai tautala ia le afiongo pa ia le atua kako ke le io mai le na langi ngei awa oma nga whaamangwia kako o oia le kanga manguia o hao le tangata manuia o le ala sa kako me fai kau ia kwa ile alofa o le atua aleluia kau sipolo a inga fai le finangalo o le atua talia Yesu e fai maali ma whaahola i lo wolanga a o e ola a o e soifua mo o wolang aleluia fai le ka fili ngapoto ameni fili Yesu fai maali i ma whaahola i o ta ua olanga aleluia ameni mea ngai whaafetai lo loto i le atua ona o lana upu aleluia o awa lo fia o ke la wa tala lea o te whaafetai le upu le atua aisea lango le upu lea o au maiaia e o ai maiaia e whaatonu maiaia i le ami o tonu le atua ina ia o poto ai i le ami o tonu le atua mea ngai le mawhai ona o toe avesea le alofa leo le atua aleluia na ia alofa maiaia tia na ia awina maiai lo nalo aleluia i lunga le satau mo le lalo langi atoa ameni mo le lavia ina o le alofa e tasi ai afe ameni le alofa leo le atua o le alofa e tasi ai afe mo tangata uma ameni mo tangata uma ele na se tangata sto tasi mo tangata uma o le tangata leanga o le tangata mativa o le tangata le tau uloa o le tangata mai le alofa leo le atua e tasi ai afe mo le lalolangi ato so se lanu so se ngangana e tasi ale alofa le na lavia ina mai ai tato ameni mena i whaafitai lo loto i le atua ono lana upu i le ao mai ma le whaatonu mai ma le whaapoto mai ina i o tatou wolai mo tatou savavali ai ma whaile fina ngalo le atua a o tatou iai nei o langa wai tatou tele whaia se me tasi tatou tele ma whaia whai mai leo paitus paia e leo le fita e leo le malosi a o le anganga o le atua amene taimi ai te talia a Yesu whai maali ma whaola i lo lang o ingale wa whai ele lua osi ngā whea ngainga ma le atua ua saingi ai ngā lua agreement ma le atua Yesu wa utalia o i whai maali ma whaola i lo uolanga amene o le taimi ai te wha mawalalo ai lo loto ma e alofa atu ya Yesu o le a o wafu atu e tu watu lo wola o le a o whaia lo fina ngalo o ingale wa saingi ai lua le lua osi ngā whea ngainga ma le atua amene e le aia se senga ma le lua osi ngā whea ngainga i le taimi o le lua whaipoiponga amene whapena uma le langala o le whaipoiponga whapena uma le taimi e te lua osi whea ngainga ai ma le atua i le taimi ua e ofo atu lo wola wa e whaamawalalo lo loto ma tui na atu lo loto i le atua o le a ofo atu lo wola e whaia lo fina ngalo amene mena e whaafitai lo loto i le atua o le asa umea whai e taui atua i le alofa lea amene whai le fina ngalo le atua fai le fina ngalo le atua manua o maua lo wawanoa ma maua lo wawanoa ameni waile ma fainka koe fai fina ngalo mai o le atua pe a o le kunga mau a le keime le aleka ke maua le ola ma le malosi fa o ngata tau le ola ma le malosi e tau i atua i le alofa o le atua na alofa mai ai ati oe mao le tangata ngasala le awa e tangata ngai mai mo tilo atu whaafetai le alofa leo le atua na maliu i lunga le sataru ona le lavia ina o oe maa le tangata ngasala ia o si whaasoa na le neia fia ia mawalunga le vi inga o le atua ona o le swafa Yesu
Amene mamene. Você abriu, ele você se livra, você mata o ole palapala, wae fausia ina, I love to sa. Você abriu
What if you can create your own website by saying, this is what I want? With Wix, you can. First up, let's talk about AI color themes. You can get any combos you want, bold and bright, minimalist and sleek, or something